Октябры мӕймӕ хӕрзарӕзт фӕуыдзӕн Цоциты Уасилы номыл уынджы фӕзилӕн. Ныр дыууӕ къуыри ам куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ацы цыбыр уынг арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ. Уыдон фыццаг рады ӕрывнӕлдтой зӕххы уӕлцъар сисын ӕмӕ йӕ ногӕй сраст кӕнынмӕ, цӕмӕй йыл сӕвӕрой тротуарон бордюртӕ. Ацы уынгыл зӕххы бын коммуникацитӕ раивтой цалдӕр азы размӕ ӕмӕ ма аразджытӕ ныр бакӕндзысты хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. Общий протяженность 110 метров Чочевенге Остинский уынг июнь. На куыст сӕвӕ вроде бы нормально, шух нишамӕ может низ. Оштаг кӕнӕм кусы, иу трактор нӕм кусы, уый гыццыл бынатумӕ фезмӕлӕн нӕй. Механизатортимӕ нӕм кусы авд адӕймага. Успевать кӕнӕм, баззадис ма ноджы бордюр сывӕрын, плитка мӕ под асфальт усӕтта. Ног къуыри, хъуымӕ фӕуӕм уыцы куыстытӕ. Ацы уынг нарӕг кӕй уымӕ гӕсгӕ дзы раздӕр нӕ уыд тротуар, ӕмӕ ныр кусджыты бахъуыд цӕрӕн хӕдзӕртты раз ранӕй-рӕтты йӕ рауӕрӕх кӕнын. Кӕд ӕмӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ се нӕразыдзинад ӕвдыстой, уӕддӕр. Уый та фадат радта проектмӕ гӕсгӕ машинӕ фӕндаг иу метры бӕрц рауӕрӕхдӕр кӕнын. Фӕндаг цыбырдӕр уыдис, ам 5 метр уыдис фӕндаг, ӕнӕ проектмӕ гӕсгӕ 6 метр уымӕ, уый размӕ тротуарджы нӕ уыдис уысры. Мӕ сместили чуть-чуть в эту сторону, шамӕ тротуар, полноценный тротуар расшава и фарс, иннӕ фарстын тротуар нашава. Проектмӕ гӕсгӕ ма ацы уынгыл рауадздзысты ног электроны рухсы хахх дӕр. Уый тыххӕй ныридӕгӕн ам ныссагътой ног цӕджындзтӕ. Тедеты Роза Чехойты Альдина информацион рауагъд абон.